Nuevamente, brutalmente ha vuelto el gonorrea, escupiendo en tu boca esta rica diarrea. Para comentarte un poco cómo va mi vida, ya que la tuya ni unos mangos hoy en día. Hoy valdría para todo aquello que fueron criticando sin conocer ni saber lo que estaban escuchando. Como poco soy yo, ando alimentando mente fuera de lo que otros andan predicando, hablando de las cosas que hace tiempo ya sabía. Hoy vengo a orientar a los que pensaron que el mundo se me caía. Vengo nutrido de la vieja escuela, pura mierda soberbia, que vende el sexo, la violencia y competencia, que mal educa a sus descendencias. Amigo, que esperaban demasías, que hable hipocresía. Madre mía, no entendían que el camino negro se suponía que yo les mostraría pura anatomía, para no decir que tripas hasta en los techos les montaría. Ninguno de tus géneros me reconforta, tu puta tacha y tu creta me la paso por la chota. Si tu ideología es batardear a lo que lo demás le importa, estás abriendo de mal la boca y te lo hago corta. El macho se refugia en las palabras que uno menos denota. No puedes ir puta, vas a dar la nota. Si ser puta no está mal, lo que está mal es que sigan arriba del mil tirando desperdicio vocal. Una de cal y otra de arena, nena, no pienso parar. Voy a hablar hasta vomitar, ya que el mundo te pone modelando mil personas para cerrar tu cola y que no entres en mi zona. La porquería multimierda es mi don, y si no te gusta podés saltar en mi cabezona. Vine en una estrofa corta para que otra vez pueda cerrar la boca. Loca, caca, coca, pásame una tuca, así que dejo que esto fluya. Vos estás escuchando Yuya mientras yo estaba en la calle haciendo bardo a la yunta. Te pensás que no podía escribir con intelecto, porque estuve en la cárcel y no soy perfecto. Pero claro, hermano, que lo soy en directo. Puedo meterte un pote bien erecto por el recto. ¡Qué cantidad de mierda inyecto! Mientras arruino más de mil proyectos. Si me van a hablar, no van a gritar ni protestar. A ellos solo les gusta criticar. Yeah.